Tudur Lewis dwi'n gweithio i Menter Ieuenctid Benfro, a dwi wedi enwebu Pwyllgor Ieuenctid Steddfod o'r Urdd Sir Benfro 2013 ar gyfer Gwobrau yr Urdd. Y rheswm nes i enwebu nhw oedd hi mor braf i weld ieuenctid o Sir Benfro yn gyfan i wedi gwir, dim mater o un ysgol, bod nifer o ysgolion yn cydweithio gyda'i gilydd, trwy'r Gymraeg wrth gwrs. Wedyn braf i weld bod ieuenctid yn fodlon mynd amdani hunain, heb gorfod dibynnu ar pobl lot yn hŷn na nhw. Wedyn nes i weld bod nhw'n fodlon a eisiau gwneud beth yn y Gymraeg ac ar yr un pryd codi ymwybyddiaeth o'r Steddfod o'r Urdd. Nath nhw'n godi arian da ar gyfer Steddfod o'r Urdd. Pan o'n nhw'n cynnal gweithgareddau, wedyn nhw'n siŵr bod nhw'n hysbysebu fe'n dda, a bod nhw'n cynnal yr amser iawn o'r flwyddyn yn siŵr bod y ieuenctid sydd yn y colegau ag ati, neu pobl oedd wedi cael arholiadau ar ysgol, bod rheini wedi gorffen, a bod pawb yn rhydd i ddod. So oedd hi'n braf i weld bod nhw'n gallu gwneud hynny, a bod pobl yn mynychu'r digwyddiadau wedyn nhw'n cynnal. Y rheswm dwi'n meddwl dylai'r Pwyllgor Ieuenctid i ennill yw fod i wedi rhoi lot o hyder i'r ieuenctid hyn i gadw fynd i gynnal gweithgareddau trwy'r Gymraeg, a mae'n mor braf bod nhw'n teimlo bod yn bwysig i hybu'r Gymraeg a cynnal gwmynt o weithgareddau bosib trwy'r Gymraeg. Dafydd Fôn dwi, Cadeirydd Pwyllgor Ieuenctid Eisteddfod Sir Benfro 2013. Ffurfiwyd y Pwyllgor Ieuenctid yn Hydref 2011, a fi sy'n lwcus i gael yn ethol, neu felly anlwcus mewn ffordd i gael ethol fel Cadeirydd y Pwyllgor. Nathon ni, holl bwynt y Pwyllgor Ieuenctid oedd codi 3,000 o bunnedd i gronfa'r Eisteddfod o'r Urdd, a buon ni'n fysi iawn yn codi ymwybyddiaeth a codi arian, a dwi'n hapus i weid gathon ni godi 6,000, so 3,000 dros target. Gweithgareddau buon ni'n neud oedd herfod dysor, quizzes, gêm pêl-drod efo'n celebs 2 gwaith. Fel sydd â fi yma. Taith gerdded o gwmpas yr arfordir Sir Benfro, 186 o filltirodd. Paco bygau yn Tesco, a un o'r gweithgareddau fwyaf poblogaidd oedd dani oedd yr gig nadolig gynyddol yn leiad y farchnad Ring Crymych. Mae'r Pwyllgor wedi bod yn fuddiol iawn o ran hybu'r Cymreictod yn y sir gyfan. Yn ogystal â gael bod dros 30 o aelodau gyda ni yn y Pwyllgor yn trefnu gweithgareddau a trefnu yn gyfer y Gymraeg a mwynhau gweithgareddau yn y Gymraeg. Nathon ni drefnu sawl digwyddiad fel bod y pobl arall y sir sy'n fwy ddwyieithog yn lle ymuno mewn a joio. Lluniau'r dyfodol i'r Pwyllgor yw gobeithio parhau gyda'r trefnu digwyddiadau a codi arian a ymwybyddiaeth o'r Gymraeg. Ni'n gobeithio trafod materion sy'n effeithio ar bobl ifanc yn y sir, a gobeithio wedyn yw parhau i hybu Cymreictod ym Mro'r Wes. Dwi'n credu bod y Pwyllgor yn haeddu ennill, achos oedd dros 30 o aelodau da ni'n gweithio'n mor galed a'n frwdedig iawn i godi arian a ymwybyddiaeth i'r Eisteddfod. A'r ffaith bod un digwyddiad oedd da ni 350 o bobl ifanc wedi mynychu gig nadolig un blwyddyn. A mae'r Pwyllgor wedi bod yn cyfle gwych i feithrin arweinwyr a trefnwyr i digwyddiadau Cymraeg arall yn y dyfodol.